Oke, Ananda Yosi, tahun lalu udah ikut? Udah juga ya? Oke, baik. Udah ada pengalaman dong ya. Oke, silakan Pak Ustadz. Yosi Yolanda, juga dari Abu Musa nih. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Ya, ketiga. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار
وبئس المصير صدق الله العظيم. Ya, sadaqallahul adzim. 3 soal sudah diselesaikan oleh Ananda Yosi. Gimana Pak Ustadz Yunimaha komentarnya? Baik, alhamdulillah tuntas. Yang perlu diperbaiki ada tadi tajwid mad jaiz mumpasil ya. Yang lain stabil, tapi di bawah tadi falan yukhlifallahu ahdahu, karena dia dilanjutkan maka dia jadi mad jaiz ya. Ahdahu itu kurang sempurna tadi. Kemudian wa ahidna ilanya sempurna ila Ibrahim, tapi wa ahidna cuma 2 harokat tadi ya. Kemudian thumma attarruhu kurang sempurna juga tadi. Jadi nanti diperbaiki kembali, diseragamkan ya. Baik, terima kasih. Oke, selanjutnya Pak Ustadz Rafi'i gimana? Ya, seperti bilang Ustaz ini tadi betul. Kalau enggak cari aman baru diwakaf saja. Falan yukhlifallahu ahdah. Nah, umpamanya kan itu ahdahu ada marsilah di situ kan. Kalau dilanjut menjadi statusnya mad jaiz munfasil. Dan di 2 tempat wahidna dan attaruhu tadi ya. Kemudian apa namanya? Keseimbangan antara soal pertama kedua, kecepatannya di awal tadi sudah mulai di awal sudah bagus. Soal ketiga udah agak balap sedikit kan, balap ada yang takut ketinggalan kan, jadi di balap santai aja dia kan, supaya fokus hafalan kita. Baru belajar juga mengkombinasi lagu ya. Itu dari awal sampai terakhir itu berapa lagu bawa tadi, berapa irama? Berapa irama? Nggak tahu ya. Jadi belajar itu ya supaya enak juga ya. Oke, dari awal sampai akhir terus irama itu aja kan. Ya. Tapi hafalannya sudah oke, baik, makasih ya. Oke, baik, terima kasih Pak Ustadz, terima kasih Ananda Yosi Yolanda.